Meic guayna ta thuanc riu e, CK Glocal zaucna bammei guayna ta asei hei December date 9 tuang tingmik khou Noney District bangc khou naimei Luangsai Chingkau nam khou asei hei RNPO ruina organize swloumei emergency consultative meeting hei nai e. Mi hei tabui zaeng khang ruina organize swlou tuang cho sa tei, ta kamei tuang kaganv khou Zeliangrong United Front, ZUF akhatni NSCN IM kanei ruina Sangzi nam khou baanv patna kamei hamhmei tei mei tuang Luangsai asei meeting nimei tuang bam khou baanv patna lou kamei tuang lam khou negotiation phungc gang khang hamhmei ki tei tabui tuang thiak khou nunamei phungc gang nuh bo twmei tuang public emergency consultative meeting hei RNPO ruina organize swloumei tuang live coverage sw khang heikumna tatna bammei tuang the, exclusive coverage sw khang tatna bammei tuang e. Kumna meic guayna ruina tabui tuang update nai puni bo twmei tuang kabangc kaimei heikumna meic guayna zauc chap da khou. De, nangniw bangc khou aniw ni taanv swna, nangniw thei khou ding lana, nangniw ngam makmei twn, nangniw tat gut simei twn, nangniw ngam makpui tuang mak ge kummei tiki tat gut simei twn tei aniw pui nunc guay ni naina bammei twmei ta kumna salou gay ni bi tuang the rey liang kha. Heikumna aniw nangniw thei khou tat gut puni de. Ping mak ge thei khang aniw na nunc de. Aniw ntumei galau sw mak se aniw na nunc de. Aniw ta nimei tuang thau kaguay tei kumna taanv puni de twmei hei kumna nangniw khou rey liangmei khou silou ni tuang the. Kumna asei IM ZUF kanei kakhou patna bammei tuang lam khou ni kumna nuh ni makmei aniw pui swmei kaguay ryanra e twmei thu, aniw na nunc ntumei aniw ruina nailou tina, pui swna aniw rui nailou tina aniw tuang khuay ding the. Asei hei pualou timei thu lamhianmei azuh nai the. Underground kathuic ta aniw support sw ni mak ge, swnmei ni mak e, zianmei ni mak e twna sa the, than thiak ta sa ta. Lamhianna taanvmei sina tuang heikumhpui zaeng ruina zianmei mei tei, mei mu gay mak e twmei ni mak e twna kakhan e, aniw tuang lungning khou, pui swmei lungning khou. Tabui zaeng cho, gayna kandih tana khou gayna sumna taanv bam thu o gay the twlou nu tei. Lamhianna tat timei thu, akai kaikhunc khou akaina asai tat bam ni lamhianna tat timei thu. Heikumna, ganv khat kai kaikhunc khou ni kumna lamhianna tat timei thu gaymei taanv khat si taanv patlou dat mak khe. Kumna, ai thu gayna baihmei khou sa lak khe, mei lang khou tei kumna, tumei swpui zaeng khou paruat chap chuanmei la kumna salou ni the kumna. IM le ZUF kakhou kaling sai ti thu, IM thu central tuang khat ding cho, Nagamei tuang daihmei tuang body khat de. Kumna ZUF thu kalauna, Zeliangrongmei tuang de. IM bangc khou underground azuh nai bo twna sai ti thu, kabang kabang khou, Nagaland bia thu ni bam o, Tangkhulmei ni bam o, underground kazay gayna kaniw bangc khou bam de. Kaniw tuang tamei azuh puan patna, IM nunc guay tuang tamei azuh puan patna, Tangkhulmei katuang sibai makuatna bam e. Kaniw tuang tamei de. ZUF ni puan patna bam le de. Heikumna tau, aniw ram, aram thai khou twna sa the. Ai rui chumei ram thai khou, ai ram thai ti mak ni thaymei. Heikumna, Nagaland kandih khou ni padik kumna, katuang katuang phuam pat bam de. Heikummei tiki tabui zaeng Zeliangrongmei tuang sibaina ta kanung tuk tunna asei zaimu zai heng kaina, sana puna khou zaimu zai heng kaimei anung nuh mak ge twmei pui nunc guay thu, baanv asei zai thauna ta ta de, ta ta puni the twmei de. Heikumna, tabui zaeng Zeliangrongmei tana IM sw bam tuang cho, IM ta khuay ti pa tuang nam e. Tiki thu underground peyna nai di cho pila re. ZUF ta support pila e. Nei khanei how tuang kanamei tu ni ZUF ta nuaina nganvna kaw khou rui aruak sw tuang e de. How mei tuang pumc khou, pin pumc khou kawna anu gayna bam pi tuang de. IM swmei, ZUF swmei tu tuang nam e. Ganv khat ni kandih taanv bam de. Zeliangrongmei kandih taanvna bam tuang de, aniu support sw de. IM ni Nagamei tuang kandih taanvna bam tuang de, support sw de. Pui swmei kaguay aniu, kaniw khang ruina, aniu phey suai tat patna, kaikhun tuang thau theng kage naimei kaniw khang tiina bam e. Galau lui lau ruina, kaniw khang tiina bam de. Heikumna taanvna bam de. Kaniw taanvmei kaguay ta kum de tiki. Kapna lana kaikhun aniu tuang, aniu kandih khou, Zeliangrong kandih khou, zeimu zeiheng kai lana sana puna kakhou, kapu le kana tatmei nai, kasana puna, puan kai ndamei tatmei nai. Heikumna bammei kamna na bam. Aniu lungning kabiumei tei asei he. Atuang leaders kaguay, ngaymei kaguay khou, sa swan nimei kaguay khou, nungai makmei kaniw ni sw tang mak kadi tho. Nungai makmei ta, mei thu aniu kahaw mak gay twmei tei kumna, mei tuang latkaeng hei aniu salou ni tuang the. Ganv khatna tuang support sina mak khe. Ganv khatna si gay the, gay dut the, gaymei the, gay mak dut the. Underground thu than thiak la the. Kandih khou ni, homeland taanvna bammei khou ni, Zeliangrongmei khang maanmei tuang ni ni cho. Independent taanvna bammei khou ni, aniu Nagamei khang maanmei tuang na ni cho. Ri sw riu hei e. Zeimu zeiheng kai riu sana puna kakhou twmei hei. Aniu pui tuang stand the. Ganv khatna si si e, ganv khatna si gay twmei. Heikummei tiki, sw ni ti thu, IM bang khou bamna bammei, underground kazay kaina patna bammei, jati baih baihmei ni nai. Mei guay ta khou ni ri sw tarup la re. Tabui zaeng zet tana, how tuang ni, Zeliangrongmei sibai tana, kaniw guay sw tuang cho twmei ni ai thu. Aram thay ma, ai larik thay ma, ai ram thay ma, ai la sa thay makmei ram kakhan khou kumna kakhan e. Kaniw ta blame ti thuay tuang nam mak ge tiki. Kaniw ta tamei ni kumna sinna bam tuang de, mei niw ta swmmei pla nimei, gay gay liakmei ku the, kaniw ta ning kalou de, khoupum kandih khou azu taanc pat kan e, kapna na bammei, thay makmei ta IM nunc guay ta thay the twna kaniw ta phungc swan ti e. Aniu phey suai rin ba lana kaniw ta, ganei ganthumh ta, hei, ravsuan bo ta, tarina aniu guay kaduap la twna kaniw khang phungc swan ta re. Dala nung daw nung how kamna khou tini. Pa tho, nang za akhat ne, akhat ne, khat bia twmei le khat bia twni pa tho, pat bi ganv khou. Nang thau cho, nang thau cho twmei nang bia nang le. Phungna tan thena. Aniu phey suai ri pa la tara, aniu phey suai tara kaduap lana, heikumna swanna ta bam tuang de. Ganv khatna tuang liang se mak ge. Heikum pi zaeng aniu tuang zei kaina bammei asei, sana puna kakhou. Apu apau nunc guay, ruina mei tuang hei, sa swan lou o, akhatni aniu ni nungai makmei ndauh e. Nangniw bang khou aniu ni, taanv swna bammei pui swmei kaguay, Nruangmei, Naga lu phuam, Nruangmei lu phuam, kaguayna nangniw bang khou taanv swna bammei, nangniw thei khou bammei, twmei tei kumna, ai, kumna duinamei tuang sa salou ni tuang the. Sei nang tuang, kaluang khou gap sap sa khang rui nang kamei puan ta bam tuang. Mei kaba thay mak khou rui na sei, khui ta, talina bam tuang na. Nang tuang promotion khang rui, nang tuang chair kalung mak khang rui. Nang meic rammei zaeng gay kasiamhlou phi, nang tuang chair hei kalung mak khang. Twna, nang ganv khat zaeng gay khang rui na nang sei kalung bam tuang khou ya. Ruang ram khou tali nuh mak ge de. Mei ha, fashion ta bam guay khou. Recording sw ni patlou tio. Kaniw guay ni zauc bam tio. Nagamei khang e tu thu, nangniw, Nagamei tuang framework agreement, NSCN-IM rui na framework agreement sw bam e. India makai ta peace sw la ta laki, tabui zaeng khou rui na, lungsai kai kei bam tuang. Tabui zaeng ruang ram khou kap tu bam tuang. Thau na na, lungsai khou kap khang. Lungsaimei kiu against sw bam bo. Ruangmei na nunc guay kiu nangniw ta against sw bam bo. Sei sw mak ge na. Asei hei NSCN-IM ta challenge swna, parallel pa bammei NNPG nai bam de na, Nagaland khou. Peace swna lungc bammei dem ka. NSCN-IM le, K nunc le, kazauh sau sau na NSC nunc le twna, tax la sam bammei na Nagaland gap khou. Kai bara bam building khan khou, NSCN-IM bam khou diu, K bam khou diu, R bam khou diu, peace swna building khan khou bara bam cham bam de na. Keron kap cham ma tali bam de na. Ruang ram khou mei sw ngam makmei thu kum tina. Nangniw tuang cause kiu, aniu Nagamei tuang kandih protect sw khang ram mak cho. Nagamei kiu, Ruangmei kiu, Nagamei ram dai. Mei hei aniu nungmei guay tini, nampu nampu swna aniu sei area khou bammei khou guay, nungmei guay tini sam bam khang kage nai, sa bam khang kage nai. Sei Nagamei rui na, Nagamei tuang sovereignty khang swna bam e. Asei, Zeliangrongmei rui na, Zeliangrong under Indian Union khou statehood la khang swna bam e. Mei statehood na lamei rui na Nagamei tuang cause khou disturb sw bo. Sw mak ge de, kula confuse sw mak na sa bam ta, a clear sw ni. Khat sw mak ge. Nagaland state government la pa bam de na. Nagamei tuang sovereignty effect sw bo sw mak ge na, disturb sw bo sw mak ge na. Tabui zaeng khou rui aniu Zeliangrongmei ta ramhmei ta Ruangmei ta tei full sw bam tuang khou ya Naga zanc khou tabui zaeng khou rui aniu ta full sw bam tuang. Tina pagal sw bam tuang. Mei confuse ti ta bam nuh mei mi ha. Nagaland statehood na la palana sei state sw bam ning e. Sovereignty taanna taanna Nagaland statehood pa bam de na. Sei Nagaland statehood pa bam khou rui Nagamei tuang sipai nunc tuang anurang guay tuang pumtan di timbulou na Nagaland state rui. Sei Zeliangrongmei tuang statehood ni party Nagamei tuang busap lun ram ma. Sei Nagaland khou ENPO rui na, Eastern Nagaland People Organization rui na, sei taanv bam tina statehood la pa khang. Nagaland Nagamei complain sw bam bo swmei na. NSCN-IM complain sw bam bo sw mak ding e. Pa bam ding e. Sei ZUF rui tamei puan na pak ta khou ri e bam na. Unification patmei ganv khou NSCN-IM tuang tamei azu puan ta kan bo. Kasing sa ta ngam makmei tamei puan ta kan de na. Sei ka bam bo. Unification le tax la sam bam de na. Tabui zaeng run ro ram kai ta hei swlou lak bam nu swna. Mei ha tabui bui bam se aniu sw than bam de na. Kumna asei guang bammei tuang decision khou, mei tuang la bam khou kaniw peace swna lungc ngam mak ge tu thu. Bam nuhmei twmei ha, aniu tanna kau hang de na e ha. La ta sa bam ne. Nam khatna rui sini. NSCN-IM ta tei ni bam kadiu, K ta tei ni bam kadiu, Nagaland khou warning tii bam de na. Nam khatna rui sini. Aram kahak khou NSCN-IM ta tei ha warning tii twna Captain Khawang surrender swna. Akaina youth president swna bam na khou. Katuang office khou guang surrender swna. Bui zaeng khou aniu Manipur khou ruang ram guay khou ti kabauna bam tuang. Aniu tuang right se, aniu ni thay lana sinthau ge nai. Aniu ni bauna sa ni bam khou thu, sa nimei ganv nai. Sa pa nina de. Heikumlou timei sa aniu ha, aniu area khou ha, meic thei meic swmei ha, padikna bam puni. Tangguang kamei kaniw ha, azu tangguang the, K ni bam kadiu, IM ni bam kadiu, sei, ZUF ni bam kadiu. Tatuan taliam ma, aniu ram khou taloumei kaihak ta pa kan thi de. Thek zanmei gay kaniw. Aniu peoples rui na support sw mak nga, aniu rui kariang thau khou. Kaniw tuang ceasefire kaguay ha. Dan tei ngam ta kani di. Indian ka kaniw, aniu rui nuh makmei pu ta kumna talk sw bam na. Kaniw tuang talk kaguay aniu sw kailou ngam ke. ZUF ni bam kadiu. Sei ha, tabui a, cessation of operation naina bam e. Talk swna bam e sei, central khou. Taw na sin talk sw ta bam e na. Aniu rui cooperation mei ge hei nunc guay ta, aniu thay mak ge tu thau ram kang khou. Hei talk hei thek ani di na. IM ni sei sei talk ta kai bam de na. Aniu area guay thay mak ge tu thau khou. Mei tuang talk guay thek ngam ta bam di. Peoples aniu tuang cooperation nai kan kaniw ta bam tuang di. Tabui zaeng khou rui na, kaniw khang kage naimei tuang taxation bam pu, titu tizangmei bam pu. Aniu lat salou mak kaniw ta tei hei khaenglou pu ki. Tabui zaeng khou rui aniu kaluang khou. Hei di kamna bam tuang cho. Sei suggestion kaza kaza aniu khou ni sa bam bam e. Kalang rialou khou, tabui swlou khou, highway khou rui, duithua khou rui, hei thang hei, ta kai da rui thau thang pu ta, hei za ta kagemei de. Kagemei. Aniu Ruangmei kandih, takum ka sw bam bam ni cho hei za ta. Hei IM tuang area lang, hei ZUF tuang area lang, takum bam Ruangmei tuang mentality, kalang kanei ti pa bam na. Ruangmei khou division sw nimei tuang suggestion nimei. Hei za ta aniu la mei. Tiki thu, tabui thang bam khou diu, IM ni kasing kai tang o, Ruang ram. ZUF ni kasing na tang o, Ruang ram na sa nai bo, ngang khou occupy sw. Chuzaeng na bam o. Kummei hei, aniu tuang voice sw bam e. Full support. Masei khui hei Ruang nam khou, mikdui lun layna, aniu puipu nunc guay, kakai khou lungc nuh mak nga. Refugee camp kasiamh lan ta bam khou, aniu thau ta rih sw bam ma swna. Aniu puipu nunc mikdui la rau lana, lun lay lana, refugee camp swna ta bam kha. Sei zat khat le zat khat agay bam bo. Zat khat le zat khat sw bammei ganv khou tu kumna kaniw ta bam bo. Aniu thu, Naga nation khang pui zaeng khou rui. Aniu thu Zeliangrong pui zaeng khou rui. Ruangmei lang na tuang, Kailuangc tuang rammei tei agay agina bammei tuang khou tu aniu gu nuhmei tu dat puni e. Kumna kani ni. Kum twna aniu limguard kasiam mak nga nuh mak kasiam ta kani e. Kaniw tuang purpose e tabui khang swna, Nagamei kandih nge khang ni. Nagamei kandih kathau ganv khang swna kaniw. Nagamei nunc guay ta vacate ti sw khang ta bam swna. Mei ha, aniu guay kage naimei thu sana lung nina khang di the ta ha. Kummei zaeng khou rui na, asei tuang decision ha. Tan nam guayna laalou khou. Sei tuang decision ha. Phuam kaguay sei guang bammei phuam kaguay ha. Uphold sw lana. Aniu tuang goal hei chuzaeng guang mak sa. Kathau lou khou. Mei khou ha. RNPO rui lead sw bam puni. Tabui rui lead sw bam puni. Lead swloumei phuam khou ta. Meic guayna sei guang bammei tuang phuam kaguay. Laizuan cham lana, taanv cham lana, sei mei ruak bam khou, peace bam ma nuh mak ge twmei ha. Aniu guay ta khou, kasui tang khang swmei tei. Khui cooperate swlou lakmei tuang organization tu thu, aniu ha, cooperation na ge twmei ha, declare swmei. Kage nai the aniu. Mei hei taanv pang ge nai the. Akhat ta zian kung karina lung khang aniu siam khou, twmei tuang twn rui nunc guayna rui na kahawmei the. Aniu ZUF akhatni NSCN-IM kanei rui na problems bana bam hei. Kahu tu tuang ni kidau nai bam de. Tiki taw latest khou zaucna, hei thau bam thau ta tintian bam bammei hei. Ai rui how khangmei thu. Kaniw area jurisdiction zat lou bammei, nuna lou bammei tuang peng hianna na, pisa kha kari the number one. Pisa de la bu nina. Pisa kari ram guayna de. Hei de akhat. Number two. Number two khou IM rui na sa bammei hei. ZUF nai pat kanmei hei, bansin hei, NSCN-IM khou rui na khulai la ta kanmei khulai la lana aniu ta. Aniu ni phuam akhat de twna, muk bammei di nuh mak ge, twmei puat akhat ti tu e. Kaniw tamei bansin aniu khou rui la tang la twna, aniu ru khou sin ni aniu ni phuam akhat dai ni na de twna, aniu muk bammei thu aniu nuh mak ge twna sa bam ni tei se. Hei leader rui thei tang om ni gay the, thay mak ni thay la puat. Hei zaeng rui na kaniw bang thau de. Aniu tamei la twna, aniu tuang ru khou overrule sw khang twmei thu aniu nuh mak ge, twmei tuang point ta bam the sa. Hei ti the, ZUF nunc rui na, aniu ni Zeliangrong khang tat patna aniu kandih namdi kasiamh nunc pang swna bam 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 ki, kaniw ning swna, kaniw rui na, kazanc samei khou kinggay play, kaniw rui samei la tei kum sa bam tuang ni. Kumna jati baihmei rui na, jati baihmei tuang influence guang lana aniu, Ruangmei tuang region khou, mei nunc tuang command tei ta bammei thu aniu nuh mak ge. Twmei tuang ni, kaniw tuang against swna bammei point ta. Kumna nai khou rui na kaniw hei thay thau ban thau bam tuang thi twna sa e. Mi ta tei tu kumna pari ra ta ne tu thu leaders nunc guay rui na study swlou khou tho ne. Hei tei number one khou lou ni e. Aniu lungcham khou, chuzaenna lungc khou, lungc khou twna aniu leaders nunc guay rui na meeting guangmei kathui rui na sa tu sa ki. Aniu lungcham suak dik ngam mak nga cooperation makna bam bammei point hei, tabui tuang zaeng so ti thei. Leaders, RNPO khatni RNCM asei cham nuh mak bam bammei hei. Ni praja rui thu ram e. Leader khou rui de. Leader kasut khou rui e ya. Mei leader kasutmei zat khou hei tukumhmei tei negotiation chuzaenghmei mi nei hei guang ni thu praja thu leaders rui na convince sw zui tei praja gay ngam ni de. Kailuang lungc bammei village authority member, secretary, chairman khou thu penglam ta gay mei khang the. Village tuang executive, village authority tuang executive bodies bammei, pei tuang ganv su ganv thau sw bammei guay ram thay bam mak ge. Sw bammei leader nunc tari, guang saloumei, guang dinlou bammei tuang lat kang kang tari na, lat hei la hei na, lungsimei, sisimei lungning nena, hei ti ding, hei ti ding, dam dam duan duan ra khou lat na puan pana, lungchan makpui tuang bam di pat tuang e. Ai rui sa nimei puan thu, leaders hei gaymei leaders sa pat khang, siam khou kala dou. Ram Rungrang Bingpu rui na sa twmei, chairman rui sa twmei twn tei. Gaymei leaders twn tei, mi twn tei. Aniu kapah ngai the. Sei, RNCM akhatni RNPO rui na, naina bammei tuang, sukri bammei tei. Leadership bam kahawna puat khat thu ai thu how pare. Mi zaeng rui na mi tuang puat ta tei. Asei RNPO rui na, daina phungc bam the ti ti thu kaniw tei organize sw nuh khang individual, private or, ram khat tuang kalam phungc patnamei hei negotiation sw khang sw. Nangniw taruk khou ni leaders nunc, RNPO khatni RNCM tuang leaders nunc zaeng rui na praja nunc lung ticham mak ge. Hei nunc group hei RNPO group the. Heinan group hei, RNCM group hei prok ni ngai khou. Praja guay ta ti akailou e. Leaders nunc zaeng khou rui. Hei zaeng khou rui, nuhlou ti tho. Mei guayna leaders nunc hei. Nchun zaengmei lungchamhmei ki phungc guang namei. Mei guayna leader nunc guayna ning tuang nai ti tho. RNPO twmei RNCM nunc guay ni negotiation katumna kalang thayna than thiak thiakmei tuang lan de phungc guang ni. Karamna kansulou ti tho, gayran phung e. Twmei tuang point kanei tei leaders nunc akhatni ZUF le IM tuang pari khou kumna. Mi tuang hei salou ni tuang the. Ni development, any development khou nai khun si. Kummei thei ZUF bam khou tu, IM khou tu, maintenance sw sw lu. Nang ra ta zian ni tho khe tei kha da la bammei. PMGSM sa khap tuang lung rang tan khou. Kanu rui na swlou mu na, anu nam khou kam nok le bam khou tabui za. Aram hei lau swna tho. Khumpu kalang la chumna kaluang kaluang khum khum nu ma gei twna khou sw tha kapa guang guang sw e tho. Mei kaluang a ti ai thau khuay bo, thau sum bo, thau ban kai rai bo twmei kaluang thap chom notify sw la ki than thiak pat kang khou. Tax ti mei. Kalam khou thu nang kandi ta zian makmei tei. Kakandi ta zian makmei tei na. Tau ho, nung si mak khou ni tiki, na phung na bam makmei, ka bam lu na bam makmei. Mei tei serious swna tabui sw, tension na nu makmei, rap puan na bam khou, tama khwan sw bi kang khou. Kaphuang lou thei ngam nimei, gayna bammei na. Kaluang khou hei kummei tuang ta zuan puan le gap sa na sw bammei tuang tho. Nu ma gei twmei hei. Anu tuang slogan. Kum tina SDO bam pu, DC bam pu, DC ni, aka tuang khang, tama tuang license bam pu ni ram ni kage naimei tuang. Law and order khou, tanu nimei tuang ta ti hei, ruakmei tuang leader tuang na, DC office bam bammei guay ni the, tabui bui ni the, line tiilou khang e. Nang anhei leader gaymei, CSO khou kapua ngam ma tuang. MLA gaymei, ningting gaymei, kapua ngam ma tuang. Ndi thu, karu ta bam makmei, GPRN khou bam pu rui kamei, IM khou headquarter khou, thau rui na, la sa gaymei guang na, sa ta nimei, aniu kapua ngam ma tuang. Mi ting ka, ka dungc lou. Chulou sw, chulou mak khou. Nang kandi ta zian makmei, ruakmei zat ta, ta e na si. Sei hei, agalau de, representative swna nang anu guang dungc bam the. Kaluang na ta ta le ki, guang tang makmei kaluang ta ni, hei kumna tiilou kanei twmei hei. Dendau ta khang the. Tau hi bammei secretary pu ni, Shanghai Express ti paru, press note ti paru. Tabui bui ni sw, MLA ni sa ti tu, DC ni sa ti tu, SDO ni sa ti tu. Senior most tu, ai apou, Senpou khang lun phungmei, hei guay nunc ni, ga ga ta idea louna, mei tuang kandi khou sum zaeng bam nung ge twmei hei. Aniu hei. Raidiangmei khou swna, strive swna, kau tanna kauna, pingna ba, ping makna, phauna, kau bam ge na tuang e twmei hei. Arui dilou ni e. Aniu ram di khou, Zeimu Zaihang pat kei da nuh mak khe twmei tuang hei. Sei historic swmei tuang declaration padeih laalou the. Reyliangmei khou, aniu Nagamei tuang framework agreement hei, Government of India le NSCN-IM ruina 3rd August 2015 khou sign lou kamei tei, mi tei lat swna ni, taanv swna ni, taanv pat tho katupmei khou twmei the, sei ding kei lumei hei. Kaneimei khou ruina, Zeliangrongmei hei katuang democratic, Zeliangrong people tuang democratic aspiration nai twmei kathu, Zeliangrongmei aniu kariu ni, akhatni aniu tisaeng tidai thau ni twmei hei. Aniu pupouc nunc ruina, lairik laisu thaymei pat mak khou rui 1925 khou Kabui Samiti lingthau lana, agaengmei ling lana, akhatni Zeliangrong tuang chuk sw ga raumei, aniu pupouc nunc rui 1934 tuang April khat khou ta keilou kan e. Mei hu katei, aniu kandih khou, sangna ri swna nam khat khou rui nam khat, nruangmei nam khou ni tat nuhmei, liangmei cham ni, nzemei cham ni kum bammei tuang aniu hei. Mi guay hei nuh mak khe tau thu, kuaklou kari la ke aniu hei chana puna khatna de twmei khou. Aniu guay hei. Tau thu, saengthau dai thaumei biat thu tat da kho twna. Lairik laisu thay makmei gandai nunc rui ni katow kana nunc khang ding keilou kamei tei. Mi tei aniu mpeyna thuanc ku e mei gandai nunc tuang ravbaih kamei gandai nunc tuang wisdom tei. Heikumna, mi hei 1947 khou India rui independence phang makmei khou taanv pat ngam kan tuang di the. Mi tei Zeliangrongmei tuang people tuang democratic aspiration for solidarity twna ni kumna ramthaymei zu rui sa bam tuang the. Asei nimei tini, mei tei maansei guayna rui misunderstood swlou riu, thow thow puni twmei hei asei tuang declaration point number 2 khou zauc the. Kumna kathumhmei khou rui na, zuimu zauhaeng patmei rui swluai swtiatmei rui na, aniu khang maandaihmei de twmei ni kazauh the. Mei hei gaeng mak ge twmei khou, heikummei zaeng khou rui na, nuna makmei tuang tabui nai puni aniu guay, heikummei hei tabui bui bam puni, public tuang interest khou rui mei tei thu swlou de rui tho. Nruakmei ram khou, Zeliangrong ram khou twmei hei number 3 khou the. Kum dat la twna point number padeihmei tei rui na, asei tuang consultative meeting hei rui na, meic guayna khou appeal sw e, tham ta thow thow tuang organisation bam nuh e twmei kathu, aniu nuna makmei azu nai bam sin thu, guangna pari ra la tiki, lat gay lu gay swanna, phay thau ban thau mana, chuzaenghna takei lu o twmei hei the. Mi tuang point padeih khat the asei tuang consultative meeting tuang kadai sw khat the. Heikumna Nruangmei tuang ram hei violence free zone sw nina the twmei ni khou kazauh the. Hei hi e. Heikumna aniu rui na sei hei the. Nagamei ni framework agreement, NSCN-IM le Government of India rui na swlouna mi tei, ataw taw ni peace talk ta kai lana katumhmei khou Government of India rui solution tei mi khou tei base sw tii la tho tw bammei tuang the. Kumna Nagamei kaguayna sw bammei tei tei ni aniu support sw e, mei tei ni katumhmei khou guang tangmei sw kun tu tho twmei tei aniu asei tuang meeting rui ni heikummei tuang declaration hei number 1 khou laalou the. Aniu Zeliangrong kabam kathuic khou, Nruangmei ram kathuic khou ta sa tat puni the. Akhatni kage naimei authority guay khou ni aniu mi hei kaniw khou declaration hei ni tiilouna sa tat puni the. Mei khou meic guayna tu changkuamloumei tei aniu RNPO khang kage nai twna RNPO tuang spokesperson rui na RNPO khin swna ai mi tuang media thu khou rui na appeal sw pui tuang the, meic guayna ta thuanc ku the. Ruangram khou! Ruangram khou! Ruangram khou! Ruangram khou! Ruangmei! Asei tuang meeting hei agenda hei mpeyna hei kumna takeilou the, kum thina mi tuang CK Glocal team rui na exclusive report laaloumei meic guayna rui na zauc chamloumei khang ta thuanc ku the. Mi tuang channel tei support sw chuyna swlou pu. Kage nai naimei Noney district hamhmei the, Tamenglong district akai Ruangmei, Zeliangrong Inpuimei rui na bam bammei inhabited sw bammei tuang area khou pat bammei tuang issue crime hamhmei ki the, kage naimei tuang aniu peoples nunc kaguay khang update swlou twna geng namei tuang puat nunc heikumhmei tuang exclusive report hei mathangc khou ni heikumna takeina bam dat puni. Mi tuang channel tei hei meic guayna rui na support swlou bammei khang ta thuanc ku the. Asei khang thu report tiilou namei tuang lang thu hei khou rui na ngalou the, meic guayna ta thuanc ku the.